Nós estamos na Bonaire aqui para informar estudantes que têm que estudar e viver na Holanda. E essa aqui nós estamos acaba para 7 anos, pero para best eilanden nós estamos verantwoordelijk de opdracht do Ministerie van Onderwijs en Cultuur en Wetenschap e begeleiding gratis para estudanten. Bij studenten het conta para ano que men 5 horas bo começar regla bo kwam bo bij, te hora bo llega e durante die bo eerste studieschooljaar. Het begeleiding te stop, hora bo bij bo tweede studiejaar, pas we nos te keren den begeleiding in ter 4-5 anos. Nos te keren se estudianten sa bewust en doe een base na Holanda en meest possible den zo tweede jaar. Ik meen begeleiding dat eerste studiejaar. Ik meen eind die eerste studiejaar het acaba. Tene e cifra nang botatene cifra nang bij, pero na final de studieschooljaar bomis te waak estudianten bij tweede studiejaar of hele haal zo proper deuze. En door een naam moet bij midi kon succesvol begeleiding tabata. En door tekwa woord aqui slaging percentage dus bij tweede jaar dat 70% se katurangulo. Dus het betekent que als een onderzoek naar Holanda, die 1600 estudianten daarbij studia via Caribe naar Holanda, e promete 40% sotahal na eerste jaar e na diploma 20% sotahal. Que mensen bewaak e parte die e promete ai que bij studenten dan eigenlijk e percentage na mais alto ku e onderzoek nos papel die éxito. Um studente ora bij studie biba na Holanda of e bij ku begeleiding of sin begeleiding e die passa de bepaalde fases. En de fases na promebo subir avião ora bo llega Holanda e durante bo estudio. En de estudiante pokis que tá se inconscientemente of tá se conscientemente. E a estudante dan que se conscientemente tá pensando no stay a walk na Bonaire, eigenlijk para explicar na e fase que significa promebo subir a avião, ora bo llega e durante bo estudio. Ando e masterclass que nós vai ter masterclass já sabra aqui, que nós vai explicar na stap voor stap que significa stap na op het gebied van financieel, ribe gebied die sociaal-emotioneel e ribe gebied die kost prático como este waro regla. Que men já sabe que dia 26 nuebor 6 horas para nuebor na habitat nós temos masterclass que nós vai explicar estudante de como nós está importante para estudantes a su mes processo que significa biba estudiar na Holanda. Para na hora e chega a Holanda e também sa de kiko e nanda papia. Esta vai de duas maneiras, esta começa na masterclass, mas vamos estar consciente de bom mês processo e vou meld aan feja hora que para begeleiding, mas tem dois processos, vou meld direct aan na Turangulo, is via die website, bota je een contactformulier of studenten dan kunt bij opstart toelagen, po geef aan dan ke begeleiding en dan staan je die RCN studiefinanciering.